Hello, nyob zoo tag nrho peb tsoom phooj ywg uas nyiam nyiam raj nyob rau Facebook los hauv YouTube coob yaum. Ces muaj lub sij hawm no los ntsib peb sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Ho muaj coob coob tsoom phooj ywg ho nug txog hais tias kom kuv qhia raj, qhia tshuab raj no ntau yam li os na. Tab sis mas qhov tshwj xeeb hnub no ces yog cov phooj ywg nug txog ib qho tias yuav ua cas kom yus thiaj tshuab laib raj zoo, thiab yuav ua cas kom yus thiaj tshuab tau tus pa ntev na. Ces no hnub no kuv tham cov no ces tham me ntsis los ntawm qhov peb txoj kev tshuab raj thiab tham ob qho los ntawm qhov kuv nyuam qhuav tham tas los no na. Ib qho ces kuv tham ua ntej, ib qho yuav ua cas kom peb thiaj ua tau peb tus pa ntev tshuab lub raj na. Ces kuv muab kuv cov raj ntawm no, ces kuv tham no. Nyob rau tag nrho peb ib tsoom phooj ywg uas cov phooj ywg ib txwm nug nug kuv thiab kuv ntsia kuv cov kwv los kuj muaj ob peb tug coob coob thiab. Tab sis kuv tham ntej no, vim ib qho mas yog cov phooj ywg uas tshuab ntev lawm, ces kuv tsis hais, tab yog cov nyuam qhuav xyaum tshuab ces tom peb ua peb tus pa tsis ntev los vim ib qho kuv hais no ncaj, vim peb ua peb tus pa rau lub qhov raj no tsis tau haum. Peb tsuas tshuab mus tau ib nrab hauv xwb, ho ib nrab mas nws tawm tag sab nraud lawm ces lub raj nws nrov tsis ntev. Ntsia ib no na. Nrov ib ntawd nws nrov tsis ntev. Tab sis ib yam yog peb tshuab na, peb tshuab, yog peb ua laib tus pa haum haum rau lub qhov raj no lawm, ces peb yuav tshuab laib tau ntev zog. Qhov no yog qhov ntev zog ne, ho kuv tsis tau hais qhov tias yuav ua cas kom yuav tus pa muaj zog thiab yuav tshuab tau lub raj nrov muaj ceem ne. Thaum twg yuav ua laib tus pa haum haum rau lub qhov no lawm, ces yus tshuab raj, lub raj yeej yuav nrov meej thiab nrov tau ntev dua. Ntsia no. Yog no yom, ntawm no yog ntawm kuv ua tib tug pa xwb mas twb ntev ib yam li ntawd lawm. Ces peb cov phooj ywg tshuab raj uas leej twg ho tsis tau paub txog los ho saib txog qhov no los yuav tsum ua ib yam kuv hais thiab lub raj thiaj nrov tau ntev na. Ho qhov ob los ntawm tus pa ntawd thiab, ces kuv tham no, ntawm tus pa, yog yuav kom yus ua tau yus pa muaj zog, mas qhov no mas hais ncaj tsis nyuaj kiag tab sis mas yog tias rau cov phooj ywg nyuam qhuav xyaum raj mas kuj yog ib qho nyuaj kawg thiab os. Vim rau qhov peb nyuam qhuav xyaum raj ces ib los peb pa tsis tau haum lub qhov, ho ob los peb cov ntiv tes no tsis txhav thiab pom tsis tau ncaj cov qhov. Zaum peb pom laib ces laib, zaum tsis laib ces niag pom laib tsis ncaj ces niag pa nws tawm ua yooj yam tag ces raj nrov tsis zoo na. Yog ntawd ces yuav ua kom yus tus pa muaj zog. Kuv ntsia na, peb sawv daws yog tawm kom peb tus pa muaj zog no, thaum peb yuav tshuab lub raj peb nqus ib zaug pa kom puv puv rau tag nrho yus lub plab yus mas yus tshuab, yus tshuab yus sib zog tshuab rau lub raj na, sib zog tshuab rau lub raj. Tab mas thaum yus tshuab txhob ua pa dim sab nraud, yam li kuv tham no, peb xaiv ib zaj nkauj uas zoom kaum cuag lawm, ib zaj nkauj ua siab es yus tshuab raws yus sib zog tshuab tus pa raws zaj nkauj ntawd, yus tshuab ntawd li uas ib hlis rau ob hlis tus ntawd ces yus tus pa muaj zog heev na. Tus ntawd ces yus xav tshuab li cas yeej tshuab tau. Ces yus tshuab yog sib zog tshuab ib zaj nkauj tej yus tshuab plaub tsib lwm, tshuab liaj tus li ntawd yus tshuab tau twg yus theem thaum ib zaj nkauj ntawd thiab ces yus tus pa los yus ua tau haum haum lub raj lawm ces tshuab ces yus tus pa yeej muaj zog li lawm. Ho yog yus pib tshuab cov nkauj uas maj mam ua, cov nkauj hais lus maj mam, uas yus tshuab tus pa maj mam thiab xwb ces yus ib xev li ntawd xwb ces nws ib yam li tus pa yeej tsis muaj zog tau na. Ces yus xaiv tej zaj nkauj uas kom niag nrov siab siab es yus fais siv yus tus pa siv siv zog tshuab tag nrho, ntawd siv zog tshuab tag nrho kom uas lub raj nrov siab siab yam li no. Yus tshuab cov nkauj uas siab siab yam li ntawd, tshuab li tus li ntawd, xaiv cov nkauj ntawd yus tshuab. Thaum twg yus tshuab lawm cov nkauj maj mam ces yus tshuab cov nkauj ntawd ces kom li ib ob hlis xwb ces yus tus pa muaj zog li lawm na. Qhov no yog tham los txog ntawm tus pa, ces ib qho txuas ntxiv nyob rau nram ntej yog cov clip video uas kuv twb ua nram ntej lawm, kuv twb tham txog tias ua cas kom peb tshuab tau tus pa nrov zoo lub suab raj, thiab yuav ua cas kom yus thiaj tshuab lawm lub raj nrov zoo thiab uas zoo mloog no na. Ces tshuab raj los kuv tham ib yam kuj zoo ib yam li uas peb hu nkauj peb seev suab nyob rau hauv uas YouTube los yog hauv Facebook uas cov phooj ywg hu nkauj ib txwm hu nkauj cov uas ib yam cov Hmoob tub txawg tub ntse ib yam li peb Nyab Laj hais ces ib yam kav xiv cov tub seev suab tub hu nkauj na, mas nws kuj zoo ib yam li qhov thiab xwb na. Peb tshuab raj los zoo ib yam li ntawd xwb ces koj ntsia txawm peb hu nkauj los peb yeej seev peb tus suab uas nrov seev yees ho ib yam txawm peb tshuab raj los peb yeej ua peb tus suab kom nrov seev yees na. Yam no kuv tham no yog sib puas pab tau peb na, yog tias yuav ua cas kom peb tshuab lawm lub raj nrov zoo zoo mloog. Ces thaum peb ua lawm yam txhua yam uas haum haum ib yam li kuv tau kuv tham lawm, lub raj los nrov zoo lawm, tus pa los haum lawm, thaum ntawd peb mam li uas teev mas xav txog tias yus tshuab es thiaj lawm lub raj nrov zoo ne. Ntawd yuav ua kom ua cas lub raj lawm nrov zoo. Cia kuv tshuab ib qho me me no seb peb mloog sim seb puas zoo. Thaum peb nyuam qhuav tshuab lawm, peb ua lawv tus pa haum, tab mas ib qho mas yog peb tsis xyaum peb cov ntiv tes kom muag thiab mas peb pom lawv lub qhov raj no yeej tsis haum thiab peb tus pa los yeej tsis tau lawv zoo thiab ces raj yeej nrov tsis zoo ib yam li kuv nyuam qhuav tshuab tag los no ntag. Tab thaum peb lawv peb tus pa haum haum lawm, peb yuav hu ib zaj nkauj, peb yuav tshuab ib zaj nkauj na, ib yam li uas zaj nkauj uas koj nce mus tas li no uas ib sij hawm zaj nkauj no, los tsis yog vim tej laus yus tshuab ib zaj nkauj ntawd yog tias thaum yus tshuab lawm haum lawm ces yus tshuab lub raj ces nco nkaum ib yam li yus hais lus thiab ces yus tshuab ces ib yam li, ib yam vis zum ib yam li vim tej laus ib sij hawm na, me he leej muam, lawv yeej seev yus suab ib yam li muaj ib qho tshee tshee tau hauv paus tawm yus lub qaj tuaj. Ces ib yam no yus tshuab raj ces yus yeej tshuab ib yam li thiab. Yus tshuab raj yus yeej seev ua kom yus tus pa tshee tshee ib yam li kuv ntsia, yus tus pa tshee tshee na, ib yam li kuv xuav, nej xuav ib yam, nej xuav cov phooj ywg ib yam nej sawv daws xuav raws kuv, yog xuav tau ib yam kuv ces yus tshuab yus lub raj yog nkaus ntawd ne, xuav ib yam no. Nrov ib yam ntawd, nrov seev yeem ib yam ntawd. Ces zaum no yus tshuab raj yog tias me he leej muam, yus ho ua tus pa nrov seev yeem ib yam ntawd ces thiaj nrov zoo. Yam ntawd na, me he leej muam tsis yog tim wb deb ntag. Yam ntawd ces yus txawm hu nkauj thiab seev suab los yog tshuab raj ib yam no los yeej ib yam nkaus xwb. Ces yus ua yus tus pa ib yam li kuv twb tham lawm ces peb yog tshuab raj mas ua tus ntwm ib yam kuv no, yog tshuab tau yus tus pa yus, ho yus lub plab, yog ho yus lub plab na, ces yus ua tus, tshuab no yus ua tus pa hlob pa yau na. Pa hlob pa yau, pa hlob pa yau tab mas nws nrov nrawm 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 ib yam li tus kuv ntawd, ces yus mam siv rau yus lub raj ces yus tshuab ib zaj nkauj twg los yeej tau txawm thaum twg thiab ntxiv rau yus cov ntiv tes thiab yus lub tus paj haum rau lub raj lawm ces yeej tshuab tau zoo thiab nrov zoo kawg nkaus na. Yam li ib zaj nkauj koj ncaim mus tas li no. Pa hlob pa yau ntxiv rau yus lub raj ntawd ces yeej zoo kawg na. Ces qhov no yog kuv tham xwb, ces ib yam kuv tham tso tseg ntawd na, peb cov phooj ywg tias thaum peb tshuab raj na, ua tus pa kom haum haum lub raj, txhob pub tus pa tawm sab nraud ntau ntau na. Yus tshuab raj lawm txhob pub tus pa tawm sab nraud. Ob qho ntawd, ob qho nram ntej ntawd yog ob qho kuv twb tham los lawm ces kuv tsuas tham me me txuas ntxiv li no xwb seb puas pab tau peb cov phooj ywg leej twg ho xav xyaum raj xav kawm raj na. Hais tias kuv ho tham txog tshuab raj ua kev lom zem hnub no thiab. Ces qhov no ho zoo kawm los cov phooj ywg leej twg ho saib txog xav kawm los ho coj mus siv seb puas pab tau, ho yog tias ho tsis txaus siv leej twg ho keej tshaj los ho kuj quaj qhia peb sawv daws, sawv daws ho tau kawm kom peb Hmoob lub suab raj nrov mus ib tshooj tom ntej na. Ho tias ho tsis txaus kawm los kuv zaj movie no ua tso tseg rau hauv saum huab saum cua no, leej twg ho pom txog los tsis zoo los ho muab tso pov tseg mus xwb na. Zoo siab thiab ua tsaug ntau.